Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лайлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Апрель 2 Абаза муниципал район апны йагӏвсыз асквш агӏарбараква гӏарпхьадзахуата асовет йауацӏыхыз алачӏвара акӏвшатӏ. Айззара йалан арайон адепутатква, МВД, прокуратура, администрация рынхагӏвчва, акыт гӏанаршараква рхъадаква. Йагӏвсыз 2020-хауа асквш асоциал-экономика гӏарбараква дрыквгӏашӏасуата дгӏачважватӏ Абаза муниципал район администрация ахъада Кӏвыждза Руслан. Общие параметры консолидированного бюджета по исполнению за 2020 год сложились по доходам в сумме 628 миллионов 171 тысяча 141 рубль, по расходам 618 миллионов 437 тысяч 953 рубля. Объём собственных доходов за 2020 год составил 79 миллионов 279 тысяч 185 рублей, или 98,5%. Исполнение налоговых доходов за 2020 год составило 73 миллиона 128 тысяч 735 рублей. Это 99,6% к уточнённым бюджетным назначениям за 2020 год. Рост поступлений в 2020 году в сравнении к 19-му составляет 22 миллиона 200 тысяч. Неналоговые доходы поступили в районный бюджет за 2020 год в объёме 6 миллионов 150 тысяч 450 рублей, или 86,9% к уточнённым плановым назначениям за 2020 год. Эффективность бюджетных расходов является важным элементом муниципального образования. В целях увеличения доходной части бюджета и эффективного использования бюджетных средств финансовое управление администрации осуществляет внутренний муниципальный контроль. Кӏвыждза Руслан арайон згӏвадарахчарала, арыпхьарала, уыхварала, кытлымквырхӏарала йгьи социал нархараквала нхарата йакӏвдыршаз йауацӏыхта даквгӏашӏастӏ. Алачӏвара акӏвйыршатӏ Абаза район ахъада Архагъ Къвырман. Уахьчӏва арайон цӏыпх асквш йыздынхалыз, йырчпаз ауысква ахъада шӏыц отчет йчпитӏ. Йшыжвгӏазла, хӏыздынхалыз зымгӏва асквш дгӏашӏасуамца дгӏаквчважвауа зымгӏва гӏайырбатӏ, йхӏхаз гьмачӏым, хӏдахӏвраква бзита щардагьи хӏчпатӏ, щардагьи хӏхатӏ. Ахъада шӏыц йыхъазла йгьшӏыцрам йахьчӏва отчет йчпауа, ауи арайон агӏаншищтара далата дынхитӏ, ауысква йдыритӏ, йгӏайгвынгӏвитӏ. Уахьчӏвала дшгӏабазла ауыс йдыритӏ, ауыс здыруа дхъадата тшгӏайырбитӏта, хӏйайгвыгъитӏ дчкӏвынпӏ, апхъала рахӏагьи бзита арайон ауысква щтӏихныс хӏйайгвыгъитӏ, йгӏайыдахӏвашызшвагьи збитӏ. Йшыжвгӏазла, йхӏчпауа зымгӏва агвы йыквта акадрквалагьи аслайдквалагьи гӏадырбауа дгӏаквчважватӏ зымгӏва. Абаза муниципал район администрация ахъада йшгӏаликӏгӏазла, асквш 2020-хауа ауацӏала рпахь хачӏвыта йдыргылыз райхӏара дырхъйарныс рылшатӏ. Ауи йшихӏвазла, адахӏвраква гӏарпхьадзауата абжараквагьи гвтарата йгьгӏанырыжьуашым. Хӏапхъахьыла ауат ррыдзрала анхараква рыцӏагьи дрымчуаштӏ. Лиза Уырджь, Гватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Апрель 5 сквш 65 йхъыцӏтӏ наука нхарала Къарча-Черкес къральыгӏва университет апроректор, апрофессор Пӏаз Сергей Умар йпа. Абызшвадырра атшауацӏыхра залацӏара ду апхьахьа анаука нхагӏвчви арыпхьагӏв шӏашӏакви ррыхӏазырра сквш щарда йазынхауа, хӏуагӏахъа рыжвлара бзазара джьгарта йалу Сергей Умар йпа наука нхарата 140 айхӏа гӏацӏищттӏ. Ауат йрыуапӏ ажварква, апхьагаква, амонографияква, аметодика цхърагӏагаква, анаука гӏвыраква. Адгара зму анаука нхагӏвы Пӏаз Сергей Умар йпа згӏвадара багъьали нцӏрауырали хӏйайхӏвахӏвитӏ, адахӏвраква йщардазтӏ. Апрель 13 адунейла амсылманква зымгӏва йрызхьапӏу аурычра рымз алагитӏ. Хӏйыздзыргӏвыпӏ Абаза район акъады Апса Анзор. Ари асквш аурычра мзы апрель 13 Аллахӏ йхӏвузтын хӏалагуштӏ. Рамадан мыз ауи мсылманта йаъу зымгӏва рыхъазлагьи ймш хьапӏапӏ, ймыз хьапӏапӏ, йауа ухӏварыквын Акъвыръан апынгьи йаныпӏ ауи, адуней гӏаджвыквлынгьи аурычра йаъапӏ ауи йгӏаджвыквлын. Аурычра ауи хвы заму Акъвыръан тлапӏа аурычра мзы йгӏабгъалтӏ. Йаргьи йшанула йызгӏваду, агӏвычӏвгӏвыс акъыль-балигъ йнадзаз ауи дачӏвызлакӏгьи борчта амсылманква гӏарыквицӏатӏ Аллахӏ дурычырныс. Ауи ачкӏвын 15 сквша, апхӏвыспа, абзыльхва 18 сквша уалагата борчта йгӏарыквицӏатӏ. Агӏвычӏвгӏвыс дчмазагӏвызтын, йзымгауата йаъазтын, йныбжьла днаскӏьахьата дкъвльейсызызтын, ауи Аллахӏ борчта йгьгӏайыквицӏум, ауи гванахӏ гьйымам. Ауи ансимшы фидия хӏвата йаъапӏ. Ауи адуховное управление йщаквдыргылын сом 900 аъара надзуштӏ ари асквш, ауи ансимшы арыцхӏачваква йритуамца йырчитӏ йзымурычуа. Датшагьи агӏвычӏвгӏвыс амгӏва йыкву, ауигьи дымурычырныс гванахӏ гьйымам, йауа ухӏварыквын баргвыра далашвитӏ. Абзыльхвагӏа йхӏахьу, ауигьи дымурычырныс гванахӏ гьлыквым. Ауат зымгӏва аурычра йанагӏвсра асхъан, дара йанырхьакӏьу асхъан йурычхырныс йрылшуштӏ. Абар ари амшква амыз апны йаныпӏ щта псапа заъарагьи йухалакӏгьи швабыжта йпсапапӏ. Арахь ари амшква рацкӏыс ари аурычра мзы йухалакӏгьи, намаз учпарыгьи, духӏа гӏауахвыргьи, арыцхӏачваква урыцхърагӏаргьи, абар апсчва йаъахым рыхъаз духӏа гӏауахвыргьи урзапхьарнысгьи швабыжта йпсапапӏ ауат зымгӏва. Ари амыз йгӏайуа, абар йыжвбитӏ, ари асквш баргвырата йызлаз ауагӏа ари азгӏвагымхагьи йалахӏ хӏахӏвараква, адухӏаква йгӏахӏахвуа, аджьамгӏат амаджгьыт апны хӏайззата йхӏхӏвауа зымгӏва йалахӏ йхӏыквыршва, йалахӏ ари апш згӏвагымха гьгӏанумыршауата, ари йшаъаз апшта згӏвадата, ауагӏа йыртахъу гӏарыдахӏвата йбзазуш йалахӏ амсылман хӏрыуата Аллахӏ хӏищпатӏ. Абар йанакӏвызлакӏгьи аурычра апны щардагӏвгьи ужвы ргвы тшгӏахънатӏитӏ, йрыцхӏугьи дырбитӏ, йгӏайитӏ абараъа йхӏыквырхитӏ абыгъьква йызквшваквуа, ауатгьи йырцхърагӏитӏ. Швабыжта псапа зхауагьи хӏуагӏа апны щардагӏвыпӏ. Аурычра амыз акӏвызтынгьи, ауахьи ауи абари азгӏва гӏадзаныкъвузгьи швабыжта йырцхърагӏатӏ йызквшвуз. Абар баргвыра йалу ауагӏаква йаъапӏ щардагӏвы араъа, саби тгӏачва щардата йызму, аны-аба змам, зхъазыта йгӏанхакваз, ауат зымгӏва йшауаш апшта хӏырцхърагӏитӏ. Йалахӏ абари амыз тлапӏа бзирамкӏва хӏабга хӏызгӏвадата йхӏхӏвауа зымгӏва йалахӏ Аллахӏ йнайрахв. Хӏнамазквагьи, хӏдухӏаквагьи, йхӏчпауа зымгӏва апсапа йхӏхауа, дачӏвызлакӏгьи апсапа йхауа рыцхӏаква дырцхърагӏузтынгьи, заджвы дицхърагӏузтынгьи, бзиракӏ йчпузтынгьи, йалахӏ йхӏчпауа зымгӏва Аллахӏ йнайрахвта, хӏызгӏвадата, хӏабга хӏызгӏвадата йыцӏхӏыргата агвыргъьахъв мшы, агӏид мшы хӏгвыргъьауа йалахӏ хӏапшӏажь. Март 25 Ессентуки къала апны «Языки народов России в системе общего образования Российской Федерации» зхьзыз айззара акӏвшатӏ. Абызшваква йырзынархаз анйара йалаз Албыргӏан кыт «Алёнушка» сабигӏзарта аунашвачпагӏв Ажьи Оксана лгӏачважвара швабыжта йыргвапхатӏ. Ачӏвагӏва ацри бызшва алкӏгӏараква рхчарала амальква йауацӏыхта дрыквхӏашӏастӏ. Ахвыцква ауагӏахъа цӏасква йазыбжьарала швапхата йдырхӏаз асеминар йалаз йрыцагӏвылшатӏ. СКФО-ла йгӏатыцӏыз арыпхьагӏвчви абжьагӏвчви, Бибаркт асабигӏзарта анхагӏвчва йгӏадрысабапуа аметодика йшхънахыз йаквшахӏатхауата Оксана азцӏгӏара щарда лыздыргылтӏ. Ларгьи ауат зымгӏва йалыргу джьауап рылттӏ. Йапхъахауата ари апны республика йакӏвшатӏ региональное семинар-совещание, Министерство просвещения Российской Федерации йгӏатыцӏта замминистрагьи даъан, уацӏыхъван председатель Совета родителейгьи даъан. Сгӏазквчважваз йалкӏгӏата хӏсабигӏзарта апны хӏыбызшва хчара хӏызлыднхалуа, йгӏахӏрысабапквауа. Джьащахъварата йырбан Ессентуки апны йакӏвшаз итоговый региональный семинар-совещание хӏва йакӏвшаз апны хӏазшӏыртхын, ауаъагьи йатасдырхӏвахтӏ. Урышвла йухӏвушызтын, поделиться опытом рхӏван, рахӏа йрымаджьащахъвахатӏ. Сгӏазквчважвакваз инновацияква хӏа мшы йъагӏадзапхьадза хӏаланхитӏ, хӏащцан, ауи рахьари асабигӏзартаква, апхьартаква йрымаджьащахъвата йсдырхӏватӏ. Щта Ессентуки апынгьи бгӏаларкӏгӏама ауаъа? Ессентукигьи сгӏаларкӏгӏатӏ. Щардагӏвы арахьари регионква, республикаква йрыуата щардагӏвы гӏасыдзхъагылтӏ, швсайт хӏва йахӏватӏ, сномер нарахвтӏ, стелефон, хӏбызнасуашта хӏнабайкьангьашуаштӏ, йабагӏагуаш ауи апш материал, йызлашвхвгӏауа ачӏвыйа, йгӏашвцхърагӏауада хӏва йазцӏгӏакватӏ. Азцӏгӏара щарда гӏасыртатӏ, щардагӏвы йрымаджьащахъван. Тимофеева Анна Александровна ужвыгьи завершающата Россия шабгу йачӏвыта закӏы аъазлушта лхӏватӏ Москва апны. Дангӏалагузгьи лвыступление апны абар Абаза район апны, Албыргӏан акыт апны сабигӏзарта хвыцкӏ аъапӏ, ахьыз дута йгатӏ, ауат йырчпауа, ауат зланхауа, дасузлакӏгьи сабигӏзартакӏ гьаланхузтын бзихушын, рыбызшва хчахушын хӏва, ауаса дгӏаквчважва, ауаса дгӏалагатӏ лвыступление. Хӏаргьи хӏаргвышхватӏ. Щардагӏвы, ужвыгьи зны йсхӏвахитӏта, щардагӏвы рахьари республикаква йауата йрымаджьащахъвата йгӏван. Съачважвузгьи азцӏгӏараква гӏартуан, джьауап рыстхуан. Щардагӏв алазма республикаква, регионква? 10 алан йыздыруата. Ну, йгьгӏашӏырымпхьадзатӏ, ауаса йхӏымаз апрограммкӏ апны йанын Кабардино-Балкария, Северная Осетия, Южная Осетия, Ингушетия, Чечня, щардагӏвы йнадзун. Араса швангӏарбауа, швангӏалыркӏгӏауа хӏан рыцӏагьи уазнаргвышхума абызшвагьиква урыдынхалырныс ауагӏахъа? Щта, ауаса уыхьыз дута йангауа асхъан рахӏагьи ухъала духитӏ. Йсчпауа атахъыта йсчпитӏ, тара зымгӏва реша сыквгылапӏ ухӏвитӏта, рахӏагьи уаргвышхвитӏ. Асабичкӏвынквагьи сызланхауа таразпӏ, йсчпауа таразпӏ ухӏвитӏта, рахӏагьи убагъьахитӏта, амгӏва уквымцӏуа умгӏвайситӏ. Албыргӏан кыт йанрагӏалуа «Алёнушка» сабигӏзарта ареспубликала йагъьу рсатыр йалапӏ. Ауаъа йынхауа агвып Къарча-Черкеслагьи Россия ауацӏала йакӏвшауа айззараква йрылазлитӏ, асабиква рыдынхалрала швапха бзи дырхӏахьатӏ. Уахьчӏвала Албыргӏан асабигӏзарта апны аунашвачпагӏв Оксана Рамазан йпхӏа йынхауа анхагӏвчва агвып швабыжта хӏылзыразта акӏвпӏ хӏшаъу. Чвгьата хӏацӏагылапӏ, Аллахӏ дылзыразхатӏ, хӏгвтараква зымгӏва лдыритӏ, хӏызлалыдзхъагылакӏгьи азцӏгӏараква ауи цӏыхъва йналмырдзауата зынзаджвыкӏгьи дгьчӏвум. Хӏацӏагылата акӏвпӏ хӏшаъу хӏынхара. Хӏыбызшвала швабыжта хӏадынхалитӏ асабиква. Датшагьи гӏалскӏгӏарныс йстахъыпӏта, ужвы йагӏвсыз амчыбыжь дъаныз РИПКРО семинар-совещание йакӏвшаз, ауаъа Оксана Рамазан йпхӏа доклад дгӏазпхьаз, ауи уыс дута йазыгӏбитӏ хӏа, уыс дута йгӏащтӏырхтӏ ауи хӏыбызшва шгӏащтӏыхра шатахъу, йгӏащаквыргылара шатахъу, хӏсабиква йхӏчвымдзхуата хӏыбызшва рахӏагьи хӏшрыдынхалра шатахъу, асасчваква йрымаджьащахъвата йшлыздзыргӏваз. Йгьи ауи амщтахьла йыргвапхан, ауаса Ессентуки итоговый семинар апны ауаъагьи ддрайгвахтӏ. Ауаъагьи ауаса йыргвапхатӏ дшгӏачважваз. Хӏара ауи швабыжта хӏхъа ду йалагӏбитӏ, хӏхъа дута йхӏнарбитӏ. Араса швыздынхалуа ауысква рыуа швапхакӏ абызшва йазынархата асабиква ачӏвыйа рчврычпауа? Шӏалахӏвараква хӏырзгӏапхьитӏ, турых чкӏвынква, аласхӏвараква. Ауат бзидздза йырбауата йрымаджьащахъвата ауи акӏвпӏ йшаъу. Апхъала методикаква мачӏын, йгьи ужвы йстахъу йсхӏварныс йгьстахъым, ауи агвып хӏызцынхаквугьи йуырхӏвитӏ. Хӏырзыразпӏ, «Алашара» организация швабыжта йгӏахӏыцӏагылитӏ. Программагьи гӏахӏырттӏ, программа акӏвымкӏвагьи хӏаргьи программа йалахӏцӏан, ауат рчӏвгьи хӏа хӏчӏвгьи йалахӏцӏумцара, абари рыцӏа йгӏаргвынгӏвитӏ хӏхӏвумца хӏсабиква хӏрыдынхалитӏ. Акӏанчква йчважвауата йгӏахӏырттӏ «Алашара», Аллахӏ дырзыразхатӏ. Апхьагаква зигӏвата, йшвыта, йпшдзата, йгвынгӏвырата, карточкаква, хӏарыфква, блым-мкӏьыд хӏцӏаква зымгӏва, ауат гӏахӏырсабапумца хӏсабиква хӏрыдынхалитӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ, Аллахӏ руыс дута хъахьыта йчпа. Лиза Уырджь, Гватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара градус 20-дза йхъалуаштӏ, ацх 12 градускӏдза. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 12 градускӏла йхъалуаштӏ, ацх 16 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 15 градускӏла йхъалуаштӏ, ацх 16 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Хирургия катаракты и глаукомы. Офтальма. Телефон в Ставрополе 33 33 22. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссёр со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу: Черкесск, улица Красноармейская, 51, или по телефонам 22 04 75, 22 05 47. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Темерлиге дери газ быргъыланы тартып къошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда яңы социаллыкъ манилиги болгъан меканларны къурулушу башланажакъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла йгьи амгӏваква раъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Уважаемые налогоплательщики! Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике уведомляет, что на территории Российской Федерации организации и индивидуальные предприниматели обязаны применять контрольно-кассовую технику. При расчёте пользователь обязан выдавать кассовый чек или бланк строгой отчётности на бумаге или в электронной форме по требованию покупателя. За нарушение законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники предусмотрена административная ответственность от 10 тысяч рублей до дисквалификации. Подробнее на сайте Федеральной налоговой службы России www.налог.ру. Хвду ззыгӏбауа амджьагӏвчва, зтдзахьыз, зтгӏачва йазынарху атурых йа акыт ауацӏа хвы зму ауагӏаква, ауи акӏвымкӏва агӏвычӏвгӏвыс ауыс дъапщылу йынхарта йазынарху анатраква Къарча-Черкес къральыгӏва телебарала йгӏадырбарныс зтахъу ацӏахьыла йыжвбауа аномерла швгӏас ауаштӏ. Алашара уагӏахъа адкӏылара авице-президент Махц Рамазан ауагӏахъа уысквала Акъральыгӏва Дума акомитет апныла ажвлара эксперт совет даларцӏатӏ. Аэксперт совет ахачӏв хъадаква йрыуапӏ Россия Федерация акъральыгӏва уагӏахъа политика пшцӏыщтра апны цхърагӏара гӏаныршара, Россияла зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква рхвитнагӏараква хабзала рхчара, абызшва политики арыпхьари азцӏгӏараква рырбзира, датшагьи. Сквшыкӏ апны гӏван йакӏвшуш аэксперт совет алачӏвараква рпны Махц Рамазан лшара йымазлуштӏ йызлачважвауа ауысквала ажванахъа гӏайгарныс, йхъвыцра гӏайырбарныс. Ари ауагӏахъа къральыгӏва политика магӏн ду зму азцӏгӏараква йарылачважвауа эксперт советпӏ. Хӏара хӏщтигӏвгьи ауи асовет нхара дъалу йхӏылнаршуштӏ абаза уагӏахъа хӏгӏальаматраква гӏазырбауа азцӏгӏараква ауатыкв йгӏатагара, рылачважвара йгьи йалакӏу акъральыгӏва уагӏахъа программа апкъ йтата ауат рырхъйарала агӏалцӏыртаква ргӏаура, – йхӏватӏ Алашара жвлара адкӏылара апрезидент Эгьзакь Мусса. Асаби книга адуней мш йадахӏвуата Абаза район акыт абиблиотекаква акъыль зрыпшгӏауа асаби книгаква радзатӏ. Йагъьу «Асогӏа книгапӏ» акция Россия аполитика партия «Единая Россия» йаднагалтӏ. Апхьагӏвчва хвыцква акнигаквала йдыргвыргъьатӏ ашӏыпӏа айсзара адепутатква. Абаза район ахъада Архагъ Къвырман акнигаква рквнайыргатӏ Албыргӏан кыт акультура тыдз шӏыц йаныргӏалу абиблиотека анхагӏвчва. Адунейла асаби книга дыртлапӏун. Хӏаргьи щта арайон анхагӏвчва гьабакӏла хӏгьымгылтӏ, йацгӏахӏкӏын ауи хӏахвкыткӏ йхӏымаз абиблиотекаква саби книга рзыгӏгатӏ. Акнигаква турыхгьи, йызбжьушгьи йалан акнигаква зымгӏва. Йрылахӏшатӏ апщ кыт библиотекаква ану. Ашколква ауат йанакӏвызлакӏгьи книга шӏыц ргӏаншаквауа рыртитӏта, ауи амч аквхӏыршан акыт абиблиотекаква хӏарыкӏвшатӏ, книгаква рылахӏшатӏ. Йаъан сабиквакӏгьи, йсгвапхатӏ, йапхьагӏв йыгӏвначӏвакван. Аэнциклопедияква гӏарахвын зынла йыртахъкваз гӏахъдрышвтуа йанызба асхъан уара йагвыргъьитӏ ауи. Ауи ззысхӏвауа, зымгӏва йгӏадыритӏ уахьчӏвала хӏсабиква акнига дукӏ тшгьадыркӏылхуам. Интернет, телефон йкӏылачӏвапӏ. Йрахӏв-йырмухӏвын йхънахчвитӏта ара рымшгьи рыцӏхгьи аццауата ухӏвауашта, ателефонквагьи гӏакӏылцӏуам. Ауи ахӏатырла асабиква йаъаквазгьи хӏребжьатӏ тӏакӏв акнигаква, акнигаква уапхьарквын уакъыльгьи арыцӏулитӏ, уыбызгьи бзита йхъыннархӏвитӏ абазала йухӏварыквын. Ауи акӏвпӏта амш рыцхӏартлапӏатӏ йшхӏтлакӏьуаз Абаза районгьи. Абиблиотекаква рынхагӏвчва ари йапшу книга согӏаква швабыжта йайгвыргъьатӏ. Ауат апхьагӏвчва рыхъазла сабапра ду шгӏаргуаш йшазхъарцӏауа гӏархӏватӏ. Уахьчӏва хӏызтагылу азаманла акъыль дырра уымамкӏва нхартагьи угьнанауахвушым, зджьарагьи угьакӏвашым, убзазарагьи рыцӏа йгӏапсаразлуштӏ. Ауи ахӏатырла са йшазызбо акнига хӏапхьарквын, хӏсабиква акнига тшадыркӏылырквын, йшсхӏваз апш ракъыльгьи цӏолахуштӏта, рапхъалагьи рбзазащагьи рыцӏа ймирахуштӏ, йгвыбзыгъазлуштӏ. Хуна Фатима, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Аспорт хабарква. Йджьащахъву йщаласу агвып хъвмарра регби хӏызту азаманла ахьыз швабыж йгитӏ. Ари ахъвмарра асквш 1986 Англия апны йгӏархъвыцтӏ. Регби хӏара бзита хӏзыхьагӏвазу афутбол йашӏырпшыпӏ, ауаса ари ахъвмарра апны атоп гьгьажьым, йшасуагьи дакӏв йдатшапӏ. Регби хӏва йазпхьауа ахъвмарра ачкӏвынчвагьи апхӏвыспаквагьи йасырныс йахвитӏ. Ауи апны йхъаду уызцанкъвакъвуи ахъвмарра зырхъвыхуа ахӏаквымхагӏви хвы рыквцӏара акӏвпӏ. Йагӏвсыз амчыбыжь хӏреспублика акъалакви арайонкви физкультурала арыпхьагӏвчви рыхъазла айззари амастер-класси адыргалтӏ. Анйара йапхъахауа ахъвы азцӏгӏараквали аджьауапквали йалан. Айззара уыс хъадата йныкъвнагуз ахъвмарра амагӏны бзита йгӏазгвнымгӏвуа арыпхьагӏвчва рыцӏа йауацӏыхта йабардырра акӏвын. Уахьчӏва мшла абари хӏъану апхьарта, 18-хауа апхьарта апны, город къала апны хӏгӏазырддан ари регби хӏва йызпхьауа, ужвы шӏыцта апхьартаква рпны йгӏандыршушта. Йсымаджьащахъвадзата абар хӏаунапӏ ара азал апны, ачкӏвынчвакви хӏари хӏапшын, йамагӏныз ужвы акӏвпӏ тараз йангӏасгвынгӏвы, хӏаланхуштӏ. Айззара апны йшырхӏвазла, ари аспорт квпшыра асабиква швабыж йрымагӏальаматпӏ. Йауа ухӏварыквын, уызгӏвадара йазарархуш закӏгьи гьалам. Ахъвмарра унашха гӏащтӏнахитӏ, анбжьагӏвра уызгӏанаршӏыхитӏ. Тэг-регби уыжвласыла апхьартаква физкультурала апрограмма йалыржьуаштӏ. Россия адырраква ртшауацӏнарыхрала аминистерство ари аспорт квпшыра регионпхьадза йшаъазлушла ауыс лырххьатӏ. Сынчӏва регби хъвмарра азыбжьара йапхъахауата йакӏвдыршатӏ. Ахъвмарра амастер-класс йгӏалалыз зымгӏва алахӏвара бзиква рзгӏаннажьтӏ. Адзын тэг-регбила атшыбжьараква рахӏагьи йауацӏыхта йырчпарныс рмурадпӏ. Аджьба Кьанжела, Ламхъва Альбина, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Санкт-Петербург апны 17-18 сквша йырту ачкӏвынчва йгьи 19 сквш 22 йырту ахӏвссаква рквтала боксла агород апхъагалара акӏвшатӏ. Йгӏвбахауа анбыжь гвып далан хӏхаквлагӏв, уахьчӏвала Санкт-Петербург йбзазауа Цамба Эдгардгьи. Ауи кьыл 75 гӏазчакьуа аспортсменква рквтала дасуан йгьи хапшӏагыларакӏ рпны айгӏайраква гӏатигатӏ. Эдгард агвы йгӏатыцӏуата хӏйайхӏвахӏвитӏ, хӏапкъахькӏьалагьи адахӏвраква йщардазтӏ. Эдгард Цамба, синий угол, Къарча-Черкес. Хӏабаз район ачкӏвынчви ахӏвсси рджьгарра ъарзырхъвыхыз волейболла анкъвакъвраква акӏвшатӏ. Ахъвмарра йалаз йгьи апхъагыларта йазынадзаз агвыпква рыцӏа йауацӏыхта хӏтелекомпания анхагӏвчва йдрыхӏазырыз асюжет апны швапшы. Къарча-Черкес Республика ауацӏала волейболла анкъвакъвраква гӏахъыртӏытӏ Хӏабаз район йтагылу апхьарта анхагӏвчва. Волейбол асрала йапхъахуз ахъвмарра ари атшын ачкӏвынчваква йджвыквырцӏатӏ. Ргӏарбараква бзита ахъвмарра дырцун Черкес-къала ргӏащтийгӏвчва. Ауат йгьгӏархьымшвузтӏ асасчва зрайгвуз Хӏабаз район аволейбол асыгӏвчва ргвыпгьи. Йахьчӏва абар волейбол соревнование йаъапӏ, республика зымгӏва атыцӏын йгӏайтӏ, агӏа командакӏ гӏайтӏ, пщ командакӏ ахӏвссаква, пщ командакӏ ачкӏвынчваква. Ауат отборочный тур рыман, афинал йалашвакваз пщба-пщба команда, уже Хабез хӏгӏайын ацӏайква хӏрыситӏ волейбол. Уже гӏв игракӏ аъахьан, ужвыгьи ц игракӏ аъапӏ. Афинал апны апхъагылара гӏатыргатӏ Черкес-къала рычкӏвынчва гвып, йгӏвбахауа Хӏабаз район. Ачкӏвынчва рымщтахь апхӏвыспаква ргвыпква ашӏашватӏ. Амш аурала бзита тшгӏазырбуз агвыпква йрыуан Зеленчук, Йынджьыгьчкӏвын йгьи Прикубан район ргӏащтийгӏвчва. Йынджьыгьчкӏвын йауа хӏыхӏвссаква ргвып анкъвакъвраква адзакӏвшуз йзынйалагьи йрайгӏайуа аполуфиналдза йнадзатӏ. Ауаса афинал апны апхӏвыспачкӏвынква йгӏапсачвата акӏвма, тӏакӏв йгьгӏарыдамхӏвхтӏ. Ари ахъвмарра апны, ну, адгарата хӏа, ну, йгӏагуашта йгӏабун йхпахауа место, ауаса йгьхӏызгӏатымгатӏ. Ну. Ауи ахъазла хӏгвы йгьхӏрыдзуам, швабыжта хӏадынхалуаштӏ зымгӏва хӏрайгӏайырныс ахъазла. Хӏыхӏвссаква ргвы гьдрадзуам. Хӏаргьи ауат ражваква йрызхъахӏцӏауата хӏапхъала йырпыру анкъвакъвраква рпны райгӏайра хӏазпшитӏ. Ахъвмарра агӏарбараква хӏрызгӏайхпӏ. Апхӏвыспаква рпны волейбол асрала ари атшын апхъагылара Зеленчук рыхӏвссаква йгӏатыргатӏ, йгӏвбахауа Хӏабаз район, йхпахауа Прикубан район рыхӏвссаква. Аджьба Кьанжела, Къардан Зарема, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра алахӏыргитӏ. Ужвы ахьапщ фонд йгӏалху анатра швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ. Сара Аджьба Кьанжела бзила швасхӏвитӏ, йшвхъшвымраштылын, уахъа 7 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ.